sahabat sejatiku hilangkah dari ingatan di hari kita saling berbagi. Dengan kotak sejuta mimpi aku datang menghampirimu, ku perlihatkan semua hartaku. Kita selalu berpendapat kita ini yang terhebat, kesombongan di masa muda yang datang. Aku raja, kau pun raja, aku hitam, kau pun hitam. Hati teman lebih dari sekedar materi. Bersama kita berdua, Wandi dan Melani. Oke guys, kita akan nge-review kelas kita. Ikuti kita ya guys. Halo guys, kita lagi ada di depan kelas. Yuk, kita masuk yuk. Ayo, masuk. Ini lagi perang. Ini lagi apa ini? Lagi UTS. Lagi UTS di kelas. Ini lagi perang apa ini? Yuk, masuk yuk. Rajin-rajin mantas. Oh, ini lagi ngapain ini? Ini lagi ngapain ini? Coba contohin dong, contohin. Ini biasa natrofen yang gibah-gibah. Wah, ini lagi apa-apa gue? Biasa ini gibah-gibah. Seru banget kan kelas kita? Nah, jadi itu tadi suasana kelas kita ya, Giza. Pada sepi.
back to 90s. Jump around. Yeah, jump up and get down. Yeah, no, this is LDH. Fuck it up, fuck it lean. Shorty and I'm a G. Night, she got me G. K-Wa shit, keep it she. Ashi na de pop pop. Hukura na pop pop. Cepet banget ya. Perasaan baru kemarin kita kenal. Begitu singkatnya waktu merelekan kita. Banyak sekali kisah dan perjalanan yang menjadi kena. Maaf. Selama ini di antara kita pernah ada benci, pernah ada caci, dan pernah ada konflik-konflik yang sebenarnya tidak perlu untuk diperdebatkan. Tapi justru itu sebuah masa yang kelak akan menjadi rindu. Kita pernah ketawa bareng, gila bareng. Kita bersama pernah bahagia. Kita bersama pernah sedih. Dan kini kita berpisah untuk masing-masing cita-cita yang harus kita kejar. Pergilah, raih semua mimpimu. Mungkin aku akan iri dengan kesuksesan orang-orang asing di luar sana, tapi tidak dengan kesuksesan kalian. Justru aku bangga dengan keberhasilan kalian. Kita pernah saling terucap sebuah kalimat-kalimat yang kita bicarakan dulu. Ketika kita dituntut untuk berpisah, bukan hanya dengan jarak, tapi waktu. Kata kalian, jangan pernah lupakan aku. Kita semuanya, teman sebangku,
teman sekelas, teman sesekolah, teman seangkatan, teman berantem, teman jahil, teman bolos, dan bapak ibu guru lainnya. Bu, Pak, terima kasih telah menjadi guru kami. Terima kasih telah menjadi orang tua kedua kami. Terima kasih atas jasamu yang begitu sabarnya membimbing kami. Terima kasih atas galakmu, bawelmu, tegasmu. Tak bosan-bosannya kalian mengajarkan kami ilmu. Tapi sekarang kita harus terlepas dari sebuah bimbingan kalian. Kita sudah dewasa. Soal bagaimana baik dan buruknya yang sudah kalian ajarkan kepada kami, kami akan terapkan kepada semesta, yang katanya semesta yang tak begitu baik ini. Kini kita harus berjalan sendiri. Sahabat, gak apa-apa sekarang kita berpisah. Semoga suatu ketika nanti kita tidak akan saling melupa. Di sela-sela kesibukan kalian nanti, tolong sempatkan untuk saling menanyakan kabar, walau hanya sekedar lewat dari pesan singkat. Kumohon, simpan nomorku. Kita belum selesai dari sini saja. Masih banyak cerita-cerita yang bisa kita ciptakan nanti. Semoga kalian tak akan berubah. Tetaplah menjadi sahabatku yang seperti aku kenal saat ini. Semoga di penghujung cerita kita, kita bisa berkumpul bersama. Dari perpisahan ini, kita bisa belajar dari apa arti melepas. Sahabat, sekali lagi jangan pernah untuk melupakan. Kita bisa ya.